Ben Ruhi Senet. 1980'lerin sonlarında İstanbul'da doğdum. Sanatla iç içe bir ailede büyüdüm. Bu yüzden müzik ve tiyatro her zaman hayatımın bir parçasıydı. İlk sahne deneyimimi 10 yaşında bir okul oyununda yaşadım ve o an hayatımın dönüm noktası oldu. Eğitimimi Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde tamamladım. Kariyerime tiyatro ile başladım ama zamanla televizyon ve sinemaya da adım attım. Küçük Sırlar dizisindeki rolümle geniş kitlelerce tanınmaya başladım. Ardından Paramparça ve Zalim İstanbul gibi projelerde yer aldım. Her karakterde kendimden bir parça buldum. Bu da oyunculuğuma derinlik kattı. Aynı zamanda müzikle de ilgileniyorum. Birkaç single çıkardım ve sahne performanslarıyla dinleyicilerle buluşuyorum. Hayatımda her zaman yeni şeyler denemek istedim. Sanatın sınırlarını zorlamak ve izleyicilere farklı deneyimler sunmak benim için çok önemli. Ruhi Senet olarak her projede kendimi yeniden keşfetmeye devam ediyorum.